Things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back. Witajcie moi drodzy na moim artystycznym kanale. Dzisiaj pokazuję Wam, jak powstał ten oto obraz. Jest to obraz malowany na zamówienie według konkretnych wytycznych. Natomiast ja postanowiłam Wam pokazać proces powstawania tego obrazu, bo użyłam tutaj takich nowych technik, a może kogoś jeszcze zainteresuje to, a może też wzbogaci jego warsztat pracy. Dlatego też uznałam, że warto pokazać, bo użyłam do jego malowania farb akrylowych, co nie jest nowością na tym kanale, ale jednak zrobiłam też samodzielnie pastę strukturalną i użyłam także złoceń i pokazuję, w jaki sposób te złocenia można nanieść na wyschnięty obraz. Więc jeśli Cię ta tematyka zainteresowała, to oglądaj do końca i pozostaje mi tylko życzyć miłego czasu spędzonego ze mną, z moim malarstwem i zachęcić również do subskrypcji czy zostawienia łapki w górę, jeśli spodoba Ci się ta tematyka i to, co tutaj robię, więc miłego oglądania Wam życzę. Moi drodzy, jest to kolejne wyzwanie, które na mnie czeka. Duży format, 60 na 90, czyli prawie metr. Będzie to obraz przedstawiający tulipany w odcieniach szarości i złota. Farba akrylowa. Ja teraz rozpakowuję pod obrazie. Takie farby będę używać, czyli Amsterdam, Artix, Phoenix. Chcąc uzyskać fakturę, posłużę się jaglaną kaszą, którą zamieszam z farbą i z klejem Giotto. Tak wygląda efekt wczorajszej pracy. Farba świetnie wyschła. Również kasza, której dodałam, jest pięknie unieruchomiona, przyklejona. Natomiast chciałabym jeszcze zrobić pastę strukturalną, którą zrobię z gesso akrylowego z dodatkiem pudru dla niemowląt oraz farby akrylowej. Takiego koloru, jakiego chciałabym, żeby to gesso było. Od razu też dodam kleju Giotto. Oraz farby, żeby wszystko razem wymieszać. Dodam farby białej. Takiej żółtawej także. Oraz brązowej z Artixa. Już myślę, że pasta ma odpowiednią gęstość. Będzie można ją łatwo nakładać. Ważne jest, żeby ją dobrze utrzeć, żeby nie było grudek. Pudru przede wszystkim.
seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago, I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays,
way back a year ago. Back a year ago, I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Tak wygląda ręka po złoceniu. I teraz wystarczy uzbroić się w cierpliwość i poczekać, aż zaschnie klej, i później usunąć nadmiar tych płatków, aby pozostało tylko to, co się przykleiło. Jeśli na przykład nie przyklei się wszystko to, co chcieliśmy, to też nie szkodzi, bo złota powinno być na tym obrazie tylko tyle, ile trzeba, a nie zbyt dużo. W związku z tym ja daję 2-3 godziny, aby wszystko dobrze wyschło. Natomiast resztę płatków należy dobrze zabezpieczyć. Klej jest już wyschnięty, więc można już resztki pozłotki zdjąć. Posługuję się w tym celu takim pędzelkiem z tworzywa sztucznego. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I nie pozostało mi nic innego, jak podziękować Wam za oglądanie do końca. Ten, kto wytrwał oczywiście do samego końca, więc dziękuję Wam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia na samym odcinku. Pa! Back a year ago.